Abwo ase ligi ya Kisii County League yabwatete ense eikendi eye ase etimu ya Kisii Raps Kings yagosaretie netimu ya Kisii United. Ase egosoria eyio, Kisii United nigo yairete obobui bwe chigori ibere ase rigena ri'esegero abwo ase yenyorete chipointi isato chia bene. Alafu captain na goalkeeper waaje. Hiyo toa. Hiyo kitu toa. Tutoke, tutoke. Modibo. Nyana ball. Ndio tulie.